Chicos, ya lleva hace unos cuantos días que mi caja está sonando así medio raro, no sé, suena una musiquita y pues no sé, nunca me he dignado pues abrirla o algo así, así que hoy día lo voy a hacer. Y gente, escuchen la música. Ay, vamos a abrirlo.